poquito, nada más. Para mojarte los labios. Usted no puede tomar. Bueno, hoy sí puede ser, mi amor. Por nuestra felicidad. Sí. Esto es lo que nos gusta, este es el mundo que amamos. ¿Sabes? Tengo ganas de ir al río, al monte, oír los pájaros. ¿Sí? Qué lindo va a ser llegar acá. Y saber que vos estás esperando. Con toda tu culpa. Todo tu amor. ¿Será verdad que sos mía? A mí me parece una mentira, un sueño. Soy tuya, y ya nada ni nadie nos puede separar. A ver, decime, ¿qué pensaste de mí la primera vez que me viste? ¿Qué pensé? ¿Sí? Cuando me estaba bañando en el río. Ah. Pensé, si ya sé, si ya será esta chica tan tonta, tan atrevida, tan... ¿Vos qué pensaste? Yo pensé... ¿Quién será este apoyando, encarado? Pero tanto. ¿Cómo me gusta oírte reír así? Nada me gusta. Hay que olvidarlos, ¿eh? Ya pertenecen al pasado. En tu pasado está querido. No, por favor. ¿Pero no sabes cómo siguió? Sí, la fui a ver. ¿Cómo? Y tuve necesidad de decir lo que pensaba, lo que sentía, de todo. Sí, que a lo mejor no tenía que haber ido, pero... sentí que necesitaba tener un castigo. De todos modos, no creo que a ella le afecte mucho lo que le dije. Es un ser sin escrúpulos, sin sentimientos. Es solo pensar que te podría haber causado algún daño a vos. Mira, te juro, no sé lo que hubiera hecho. A vos o a nuestro hijo. No quiero pensar más. Tienes razón, ya pasó, mejor olvidarlo. Ahora estoy con vos. Y lo estaré siempre. Eso es lo único que me importa. En vos empieza y termina toda mi vida. Parte de vos. Te quiero.
Celita, estoy con vos, mi hija. Siempre he estado con vos. Lloré con tus lágrimas, sufrí tus penas, pero ahora soy feliz, porque vos lo sos, mi amor. Recordame siempre, recordame mucho, pero no con tristeza, no, sino con alegría. Me gusta verte sonreír. Háblale a tus hijos de mí. Decile cuánto los hubiera querido. Decile... Ya hace tarde, vamos. ¿Sabes, Juan? Oí la voz de mi mamá. Venía de lejos. Me dijo que siempre estaba conmigo. Y que estaba contenta porque yo era feliz. Así tiene que ser. Los seres que nos aman cuando se van, no nos abandonan del todo. ¿Viniste a traerle tus flores?